Mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan. Shalom, salam sehat Indonesia. I bas paksa enda ate kami nehken bahan PJJ-nta man banta, alu pengarapen maka kai si isehken kami tetap erguna i bas kegeluhen kinitekenta. Tapi sope denga kami ngerana kerna bahan PJJ-nta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 207. I ur Golgota, kuidah silangndu, dosangku si majekkenca silangndu, e Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Kubegi soraNdu erlebuh man bangku, lah aku pe ku Golgota ngendesken geluhku. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Alokenlah aku. Mari ras kita ertoto. I bas minggu enda, Minggu Pasion si perpudina kal. Rangkean kegeluhen Yesus si doni enda i bas ngalaken percuban ras kiniseran, enda me si peringeti kami bas minggu enda. Bujur Tuhan i bas kekelengenNdu. Ajari kami memaknai kiniseran Tuhan guna kiniulin kegeluhen kami. E maka i bas PJJ kami sekali enda pe tetap KesahNdu si Badia si ngajari kami ngangkai kerna kata Tuhan. Ngerana kam arah kemahenNdu, Bapa, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, PJJ-nta i bas paksa enda isuratken i bas Kitab Roma 8 ayat 9 seh 11. Roma 8 ayat 9 seh 11, alu tema Geluh si Mbaru i bas Kristus. Adi ngoge kita kerna bahan si isehken man banta i bas wari sendah enda, perpulungen kekelengen Tuhan, maka jumpa kita ras kai si nisuraken Paulus, uga kita i bas kenca kita ngaloken Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ikataken ndai maka kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura kegeluhen manusia. Engkai maka bage isehken? Sebab mekatep i bas kegeluhenta, selaku manusia, banci kataken belinen mawen logikanta. Arah logika si i bas kita, ukurta, sura-suranta, pengenehenenta, banci nalulken kerna uga belinna gegeh kesah si lit i bas kita. Tapi labo ate kami ngatakenca kesah e tertaluken. Tapi erkiteken kesah e la sipakeken i bas kegeluhenta, erbahanca tempa-tempa kesah e lemah, kesah e la lit gegehna. Maka i bas wari sendah enda ipersingeti kal man banta. Isehken man banta uga maka situhuna kesah e ndauh belinen asa kai si lit i bas doni enda. Kesah e pengasup kita lako banci ngalaken kerina perbeben, lako banci naluken tantangen-tantangen kerincuhen ntah pe sura-sura kinidagingenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Minggu enda seh me kita i bas minggu-minggu ntah pe wari-wari i ja Tuhanta Yesus Kristus ngenanami sada peristiwa si sangat luar biasa, e maka peristiwa kematen. KematenNa i kayu persilang. I bas kematen Yesus i bas kayu persilang e, mari siidah uga Ia mentasisa. Erbage-bage si harus inanamina. Igudami, iciduri, ihina, icaci maki ras si debanna. Perbahanen-perbahanen si situhuna secara logika la pantas ialoken Yesus. Tapi engkai maka Yesus harus ngaloken si bage rupana? Payo memang enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia, maka la banci lang Yesus harus ngenanami kiniseranNa. Sebab adi la kin inanami Yesus kiniseranNa, maka labo lit ertina kegeluhenta, sebab kita tetap nggeluh i bas kuasa dosa. Tapi Yesus ngenanami kerinana. Idalanina kerina si enda. Tapi mari kita ngidah peristiwa i Taman Getsemane. Uga i je Yesus dengan pergumulannya secara kedagingan, secara kemanusiaannya, menginginkan, "Adi banci min Tuhan mentas min calung e." Tapi luar biasa sekali perubahan Yesus ketika Dia mengatakan bahwa, "Labo peratenku si jadi, labo sura-surangku, bukan keinginanku, ya Tuhan, tapi keinginan-Mulah yang berlaku dalam kehidupanku." Uga kita. Uga kita i bas kegeluhenta, uga kita i bas sura-sura kegeluhenta. Uga kita i bas perbebenta, uga kita i bas kiniseranta. Uga kita i bas ndalani wari-wari kegeluhenta. Dikune lit i bas sura-sura, dikune lit i bas perbeben, dikune lit i bas pinakit, dikune lit i bas kerina situasi kegeluhenta. Penungkunen si paling mendasar, apakah kita sudah mengatakan, "Apakah yang kupikirkan, apakah yang hendak kulakukan, sudah sesuaikah dengan keinginan-Mu, ya Tuhan?" Enda intina. E maka adi enggo lit perenungen si bage rupana, tentu mabai kita guna banci nggeluh i bas sada perubahan si sangat, adi kami ngatakenca, sangat fenomenal situhuna. Sebab kai? Sebab nggeluh erkiniteken ningen e. I bas pustaka da kami kataken, adi tek kam nandangi kai si teridah, e biasa. Tapi tek kam nandangi kai si la teridah. Erkiniteken itu sesuatu yang berasal dari dalam kehidupan kita, dari dalam diri kita, dari dalam hati kita. Dan itu yang harus kita kemukakan, muncul di permukaan kehidupan kita. Perjalanan kehidupan orang yang beriman akan kelihatan dari ketangguhan dia. Perjalanan kehidupan orang yang beriman akan kelihatan dari bagaimana upayanya untuk berani menantang, melawan apa pun yang tidak sesuai dengan keinginan Tuhan. enda i bas wari sendah enda. Si ate kami sehken kami man banta. Sebab kegeluhen si mbaru si itawarken Tuhan adalah kehidupan di mana kita dimampukan. Kehidupan di mana kita dibuat menjadi sanggup untuk melewati apapun yang mungkin bagi dunia memberikan tawaran-tawaran yang menggiurkan. Bahkan apapun yang mungkin bagi dunia membuat kita menjadi sengsara, tetapi bersama dengan Tuhan. Bersama dengan Tuhan, selaku tinepa si mbaru ate kami ngatakenca, kita diupahkan Tuhan. Memang fisik kita secara dunia ya bagenda-bagenda kin. Tapi ada sesuatu yang kelihatan, terpancar dari dalam diri kita. Aura kekristenan kita akan muncul. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, mari dage i bas wari sendah enda, i bas kita er-PJJ mengandalkan hidup dalam Roh, mengandalkan hidup dalam hikmat yang dipimpin oleh Roh adalah sesuatu yang harus kita munculkan, sesuatu yang harus kita besarkan dalam diri kita. Dan kita percayakan, di mana pun kita, sedang apa pun kita, bagaimanapun situasi kita, dengan adanya Roh bersama dengan kita, maka akan kelihatan bahwa kitalah ciptaan baru. E maka, senina dingen turang si nikelengi Tuhan, i bas wari sendah enda, ate kami ngatakenca berbahagia kita. Arah peristiwa kematen Yesus i kayu persilang, ibabana kerina kiniseranta, ibabana kerina dosa-dosanta. Janah arah peristiwa kematen Yesus i kayu persilang, Yesus mengubah salib yang hina menjadi sesuatu yang membanggakan bagi kita. E maka adi sidah pe genduari, adi sinen i bas sejarahna bagaimana orang yang dihukum di kayu salib adalah gambaran keterhinaan, tapi dengan bangganya kita memakai kalung salib, aku pe kupake ka sendah. Ini mengatakan betapa bangganya kita menunjukkan salib itu, bahwa salib bukan lagi lambang kehinaan, tapi salib adalah lambang perubahan dalam kehidupan kita. Mari bersama kita berubah bersama dengan Roh. Mari bersama kita berubah dengan kemenangan Tuhan di kayu persilang. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu, ngajari kami, babai kami. Maka kami kap tinepa si mbaru, si enggo iubahken Tuhan arah kemenangenNdu i kayu persilang. Bujur Bapa i bas kataNdu, babai tetap kami jadi tinepa si mbaru, si nggeluh rikutken si ngena ateNdu. I bas Yesus Kristus, ertoto dingen ngataken bujur kami man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat Indonesia.